sabihin mo sa Isa pa lang nagagawa. Sana bili mo kung laruan na. Ano pa? Tapos kami ni Jan. Tapos Sabi mo, uwi ka na. uwi ka na. Tapos bili mo ko ng motor na maliit. Yung laruan. Tapos car na maliit. Tapos Ingat ka pa. bike maliit. Ingat ka dyan, mami. Tapos wala na. Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. Turo mo si Butchok ko kung nasa na. Bilis. Ayun na. Bilis. Karga mo raw. Kaya mo ba si Butchok ay? Mabigat eh. Nakalong mo. Ay, ang galing oh. Kuya niya oh. Oh, Chukay! Chukay! Ano yun mo? Ay, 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 ay. Hindi, huwag ka magtiwala. Bitaw mo na, Jay. Wag, dahan-dahan lang bitaw mo. Yan. Naubara na. Maas. Chukay! Butchok. Chukay! Sa damit. Chichika, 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 Pinakain mo yan, Chris? Wala na ho eh. Akala ko pinakain mo. Kumain na yan eh. Ang gusto niya lang sana, price lang. Pagpunta namin sa Jollibee, sarado na rin. Ah. Una yan, kumakain mo. Ah. Sana. Ah. Natatawa yan. pichi, pichi. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Bilis, ano yung Pichi, masarap siya? pichi. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Hey! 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 Jingle bell, Hey! hey! KJ kumanta. Jingle bell, jingle bell. Hey! Ano pa? Electric pan at daspan, kaldero at tingkad, tinggang bell. Oh, ano pa? Hey! Halika, bilis. Ha? Mami, uwi ka na. Ano pa? Uwi ka na. Bili mo ako laruan utauan men nagmumotor. Gusto ko man yung dalawang gulong. Sana, Ulit. Ge. Mami, sana umuwi ka na dito. Ikaw na lang mag-alaga sa amin. Kasi Masakit. masakit ang tuhod ng nanay. Kamay, tayo. Tsaka mabigat si... Tsaka mabigat si Nyanya. Yan. Mabigat. Glam to the Jingle bell, jingle bell. No. Kaldero